TPF ni ojoma je saka political party TPF wng sinai hinwi, phiya ba Bubagrani je thansani khorang je Delhi o thangwi borok rimani, abono kaisa kok silchakha je borok kwbang kwbang twlangma bai se manthai no maya, constitution right twi thana nango so. Abono twi nini bobo hai uansukmung tong? Puilano hambai kok thumnairokno belai belai khai. Sana muchungo tini Patalni statement je rwmani, o jaga go bo sao Delhi thangwi hai khe maya, khe constitution bisingtwi mannai. Hwnkhe ang o jaga o borokno sana muchungo, constitution chwngno sanani odhikar rwo, kintu bahai khe mannai o process, obo hai khe nwng jodi andolon ni bisingtwi jodi nai maya hwnkhe kuno din maya. Obo srai srai no chwng sai mano. Aboni bagwi bini statement bo chwng kaisa nukha, mani bo samani ya bini party ni borok bo saka je Patal Koina no tamni hinai Supreme Court ni order bai Chief Minister chanai, bibhinno kok samani bo chwng nugwi mano. Kintu actually Supreme Court ni order bai chwng ani chini jibono kuno din pho chwng nugwi bo maya kho, bahai khe jani Supreme Court ni order bai Chief Minister rok mannai hini bo sai tongo, bo chwng sai maya. Hwnkhe Greater Tipraland mannani ektai lama abo wngkha chwng jodi thansa khlaiwi, chwng jodi chini khorangno kotor khlai, chwng jodi ha kotoro chwng jodi sugwi rwma kha hwnkhe bill pass wngmani bisingtwi se abo mano hwnwi chwng sai mano. Obo bo constitution ni bisingtwi no mannai. Obo norok bo sai mano, joto bo sai mano. Borokno jodi clarification rwi maya hwnkhe kok ta sathwng, obo se ang naio. Clarification rwdi, bahai khe mannai. Tini o bo sao NRC ni case ba CAA ni case. Hwnkhe chini bubagra to already CAA pho hindi, NRC pho hindi bo case rwjak ebong case no thwngwi tongo. Aboni bagwi no doubt bubagra o kokno saya phano Supreme Court o obo je case romani obo to cholinai bwle. Chwng naio chini o hago Tiprasa rokni thangnani bagwi lama kaisa, obo wngkha Greater Tipraland. Ba chwng tini o chwng jodi chini ha chwng jodi kwmai thangkha hwnkhe chini borok dopha kwmai thangnai. Aboni bagwi chini borok dophano ang sana muchungo, chwng tabukbo sai tongo chwng political thwngnani phaiya. Bo tini political tini gusna rwo, norokbo nukha na. Ang sana muchungo, bonobo sana muchungo, chwng tabuk political thwngnani joraya. Nwng political party ta khlai di. Chwng phaidi thansa lama thangnai, solution ni lama thangnai. Chini borok dopha jodi thansa wngwi chwng jodi chini manthaino chwng jodi sanlai kha hwnkhe oboisoi chwng Greater Tipraland no mannai ang kha khlaio. Aboni bagwi ang sana muchungo chini Tripura basi no hindi, chini borok bukung bara no hindi, o kokno sana muchungo je Greater Tipraland nana hwnkhe chwng thansani lama ma tongnai, obo manna hwnkhe bubagrani bisingtwi mannai. Karon chwng nugwi mankha Delhi ha kotor thangwi tini Aam Aadmi Party hindi bibhinno party ni je MP tongnai borok support khlai paikha. Abo kaisa historical wngwi mano. Aboni bagwi teisa ang sana muchungo chini Tripura hani MP je tongnai, chini Reboti, chini Reboti bo jodi phai oro manjak kha hwnkhe teibo bwkha chini tongthok kamo. Kintu bo phaimaya phano ang kha khlaio, bobo oro tongwi phano bobo support khlainai, hoitoba political ni karon bo saimaya, future o bobo sanai hwnwi ang kha khlaio, bobo sathwng je Tripura bwsani thangnani bagwi Greater Tipraland nango, chini ha nango, chini dopha nango, chini thansa nango. Obo jodi chini sara Tripura basi jodi uansugwi mankha hwnkhe chwng mannai. Bubagra aboni bagwino sao one last fight chwng nainai. O one last fight wngkha 2023 ni swkango no chwng thansa wngwi one last fight khlaiwi chwng Greater Tipraland mannai. Jotono hambai. Acha, ta kaisa swngmung ani tongo, o jaga Patal Kanya o jaga sao, IPFT ni hwnkhe map tongo, Tipra Mothani boro map, Tipra Mothani boro bo swngo koktwma swngno nono sai manai map bahai khe phunuknai, bahai khe phunukdi borokno swngdi so. Map, hwnda Greater Tipraland samani map bom hai hinwi bo swngmung kaisa tongo, nokbo khlai mankha na amano. Amno twi kisa belai khe hambai. Chini map chwng rwna nangya, je jago chini Tiprasa tongnai, obono map sujako, je jago chini Tiprasa bukung bara tongnai, kaisa nuk phano wngthung, o jaga wngkha Greater Tipraland sugwino sugwino, obono map chini, obo se ang sana muchungo. Ani swngmung tongnai, je tabuk kok kasawi tongo, TPF ni ojomajwk Patal Kanya je madam, bo bwskangni 2023 election o naharwi si, CPM ni dalali khai si bo Chief Minister chana bagwi si tabuk thansa ni mari nugwi bo kebengwi tongo hwnwi samani. O kok le bwswk jora tei kubui wngnai? Sana muchungo, bahai khe Chief Minister chanai abo ang saimaya bini bepar obo. Karon bo waisa khe bini party ni borok no sai tongkha Supreme Court ni bisingtwi no Chief Minister chanai hini video bo tongo chini yago. Hwnkhe obo kaisa ta hinai tatal kok no sai mano. Karon omo hai khe kuno din wngwi bo maya. Abo bini bwtwi ideology ba bini bwtwi uansukmung abo ang saimaya. Jodi Chief Minister chanai hwnkhe chwng le Chief Minister ni bagwi ya, chini bubagra le Chief Minister no se yakarwi joto kisu se yakarna muchungjago. Tamoni bagwi joto kisu sacrifice khlai borok dophano mwthangnani bagwi. Chwng o jaga go norok bo nugwi mankha na, ADC ni bo Chief Minister bo wngwi mankhamu, CEM bo wngwi mankhamu, bo wngya. Tamoni bagwi bini dophani bagwi, chini dophani bagwi, chini jatini bagwi bo joto kisu sacrifice khlainai. Bo bubagra wngtwtwi tini watwi, prantwi je kuno jaga go bo thangwi tongo chini borok dophani bagwi. Ebong tini corona somoi bo, bo bwswk jora chini borok dophano help khlaikha, norok nugwi mankha. Abo se sacha leader. Leader hwnkhe sudu ang Chief Minister chanai, ang MP chanai hwnkhe leader wngwi maya. Leader hwnkhe borok dophani leader hwnkhe borokno bahai khe seba khlainai. Abo se leader wngwi mano. Abo se ang sana muchungo. Ang tabukbo chini Patal madam no ang koyo je nwng bo political ta khlai sidi. Phaidi chwng baksa thansa wngwi chini Greater Tipraland no support khlaiwi chini Greater Tipraland no nanai nai. Aboni pore nwng tamo party khlainai khlaidi. Nini ichha se abo. Kintu tabuk jora chwng political thwngnani jora ya. Tabuk jora political thwngwi chwng divided wngnani jora ya. Tabukni jora wngkha thansa wngnani jora. Tabukni jora wngkha chini ha dophano mwthangnani jora. Tabukni jora wngkha chini hano rokha khlainani jora hwnwi ang kha khlai. Hambai. Kepsama tongma sani.